Jak i włożył mnie? Cześć. Trzymaj, czekaj. Eða Dion Eikhoff annarkvort þeirra geti þurft að hérna fara að velli ekki nema Tobias Thompson, hann geti líka nóg að velja Já, hér hins vegar Watson í baráttunni og Haukaball vinnur og nú kemur hann á Pettersen komin í gegn, leggur að vera í markið hér 1-0 Eikhoff, hann ekki að fara að velli því að hann að koma völsurum yfir hér á 69. mínútu eftir að Albert Watson fór upp í boltan vann ekki boltan, opnaði Klufa, sendingi frá Hauki Páli og Pettersen sem að laga hann fyrir marki og Dion Eikhoff sett hann í netið, Valur 1, KR 0 Já, þetta var frábærlega gert og þetta var glæsileg sendingi á Hauki Páli hérna hvernig hann er að splundra KR vörninni hérna með ákvörðan réttri vigt á sendingunum við sjáum hérna Finnur Pettersen, mér fannst Pettersen vera að klúra þessu með þessari snertingu þarna hún var ansi gróf hjá honum en Dion Eikhoff, maður talaði það á hann að það vantaði hans upp á endanútni hjá honum Nei, en það hefði verið hausinn af Jóla Jóa þannig hefði klikkað þessu en frábærlega gert og þarna voru Valsarar ekki búin að halda boltanum lengi eins og eru búin að vera að gera mikið heldur unnuður boltan fóru hratt upp völlinu og refsuðu grimmilega Björgvin og Haukuboll vinnufélagar þessi gerði sem vita það fyrir eins og er Atli kyrir af stað lítur upp og lyftur hann yfir Rasmus Kenny Chopald ekkur ennur Pálmi Rapp Sigurjónsson lyft honum yfir á Tjópan sem að laga tilbaka og Pálmir af Pálmarsson þrumar við fjæróttið og jafnar hér fyrir Káringa í uppbóta tíma Ég held ég svona vintage Pálmir af þarna kemur í setni bylgjun inn í vítateginin sem hann var að gera sem best á sinni tíma klárar þetta frábærlega og sóknir var góð allir gerir vel þarna frábær sendingu alla Gerði það en Pálmir af það mjög stóri langt síðan maður sá þetta frá Pálmar Rafni frábæra afgreiðsla Anton Ogi möguleika leikurinn komin aftur í gang hins vegar hér það ennþá smá tími eftir fáum við sigurmarka mínúta eftir á uppbóta tímanum og verði þetta niðurstaf þá verði það gríðaleg vonbrigði fyrir Valsara sem að voru með leikinn hér í höndunum hér er Einarkarl Einarkarl leiftir inn á tegi Nei Þetta grínast Fyrir Valsara er að 30 sekundum Þetta er rosalegt Eftir að uppbóta tímanum Ótrúlegt Reynlega með ólíkindum Hvað þetta að segja Hér Pálmira Pálmason var að skora jöfnamarker rétt á þann En Valsarar Íslandsmeistar Gekkjaðu
skalli gummi, svílíku skalli. Skalli hjá fyrrum káringnum, Tobias Sér Hansen. Sérðu þetta maður, stórkustið maður. Hendi sér fram að það, skallar hann í fjær, Valur 2, Káur 1. Rúna Kristinsson sagði viðtalið fyrir mótið að káringar hefði ekki vilja nota hann. Ég held að hann nú kveikt eitthvað að þessum og við sjáum tilfinningarnar hjá honum þarna þegar hann skorar.